Социалон контракт бафысгӕйӕ ацы аз ӕххуыс райстой 900 адӕймаджы. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар ӕхцайы фӕрӕзтӕй байгом кодта спортивон ирхӕфсӕн клуб. Пейнтболӕй хъазгӕйӕ фӕсивӕд райдайынц тактикон зонындзинӕдтӕ исын, фӕхуыздӕр кӕнынц сӕ арӕхстдзинад хӕцӕнгарзы алы хуызтӕй архайын, базонынц ӕфсӕддон къордты хи куыд дарын хъӕуы, уый. Хъазт федтой ме мкусджытӕ, се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Цалынмӕ хъазджытӕ хи бахъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс сӕхиуыл кӕнынц, уӕдмӕ уал амонджытӕ ӕмбырд кӕнынц маркертӕ. Пейнтболы хӕцӕнгарз кӕд борӕмӕдзӕ нӕмгуытӕй ӕхсы, уӕддӕр ныхмӕлӕуджыты хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнын хъӕуы туаггуыримӕ балон, ома пейнтболы хӕцӕнгарз цӕй фӕрцы хсы, уый. Цӕмӕй нӕмыг цӕсты ма суайа, уый тыххӕй пайда кӕнын хъӕуы сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Тымбыл нӕмгуытӕ кӕм вӕййынц, уый хуыйны Фидера. Хъазты райдиан архайджытӕ равзарынц раст бынат. Как можно меньше твоего тела торчало из-за укрытия. То есть после этого, после прижатых локтей, Секундмӕ ратӕхы 12 16 гыццыл пуртийы. Тымбылӕг ныхмӕлӕууӕгыл куы ауайы, уӕд уый хъуамӕ йӕ къух сиса ӕмӕ хъазтӕй рахиза. Тохы быдырӕй чи фӕцух, уыдоны нымайынц алы раунды фӕстӕ. Рӕдыдтытӕ цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй сӕ ахорӕнтӕй фӕсыгъдӕг кӕнынц раундты хсӕн. Хъазт райдыдта, фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕппӕты рӕстдзӕвиндӕр командӕ. Фондз минуты нӕма рацыд ӕмӕ фыццаг фӕхӕрд, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Я выглянула из-за дерева и резко удар прям прилетел в маску. Что сейчас чувствуешь? Адреналин, эмоции прям зашкаливают. Ахӕм ӕнкъарӕнтӕ фӕзынд Дойаты Зелиммӕ дӕр. Афӕдз размӕ райста 205 000 сомы социалон контрактмӕ гӕсгӕ. Куыддӕр базыдта, йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнӕн ис паддзахадон программӕйы бацархайгӕйӕ, зӕгъгӕ, афтӕ кусын райдыдта пейнтболы клубы бизнес-планыл. Зӕгъы, йӕ проекты фарс рахӕцыдысты фӕллойы министрад ӕмӕ амалхъомадӕн ӕххуысы фонд. бакодтой лӕвар юридикон ӕххуыс. Есть два варианта исхода любого молодого человека. Сидеть жаловаться, то, что государство ничего не предоставляет, или же открыть интернет, почитать и найти реальные возможности. И отмечу то, что помимо меня, из моего окружения человек пять реально получили социальные контракты. И на удивление все максимально прозрачно было. На каждом этапе с тобой консультировались, в любой момент ты мог созвониться. Даже сейчас, когда мы уже получили соцконтракт, соцконтракт получили, и в любом случае проверка идет, то есть что мы закупили. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй йӕ ӕфтиӕгтӕ къаддӕр кӕмӕн сты, уыдонӕн фадат ис паддзахадон ӕххуысӕй, куыд сӕ фӕнды, афтӕ спайда кӕнын. Сӕйрагдӕр материалон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Кӕд конкуренци ис, уӕддӕр проект йӕ хӕрдзтӕ ӕмбӕрзы. Афӕдзы рдӕгмӕ санкциты аххосӕй пейнтболӕн нӕмгуытӕ фӕзынаргъдӕр сты 40%, маркерты аргъ та дыууӕ хатты. Хъазт уӕддӕр не нцайы ӕмӕ дарддӕр цыд кӕны. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.